Okay, selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita? Ngarap kita meruan gerai lalu begulai enggau aku sehari tu Pastor Chan dalam program Begulai Belajar ungkup pelajar ke nombor 8. Nyadi enda berasai nyingkang penyingkang kitai nyuka semak enggau gawai. Pelaba aku bedau entu laun endur ku madah ke selamat hari gawai nuju bala kita bala peninga. Selamat besedia ke pengerami gawai Dayak kitai. ba taun 2025 ditu. Nyadi pelajar kali tu narit ati kitai mimit lebuh kitai ngenang bekeni kitai lalu meda sekeda pekara dalam bup Mazmur. Tang sebedau nya aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga terima kasih kami bisi peluang tu Tuhan deka belajar jaku nuan. Iri ngena Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Bala peninga, pelajar kitai kali tu narit ati mimit lebuh kitai ngenang Bekeni, di dalam buku Masmur sekeda lambang-lambang nya tadi tau nyadika peransang, nyadika pelajar ngagai kitai. Lebih agi ti kitai meda di dalam buku Pemandang bagi 14 ayat 1, siti jaku silup disebut Jesus, disebut Allah Taala ngagai John pu dalam bup Pemandang bagi 14 ayat 1, Udah nya aku malik lalu tepedaka anak domba bediri ba Bukit Sion, Lalu mega sama bediri enggau iya 1444,000 iku orang ke bisi nama Anak Domba enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Nyadi tu ngenangka orang ke diselamatka Tuhan. Ukai ngenangka penyampau orang tang mega ngenangka bisi orang ke diselamat. Lalu kali tu kitai deka ngenang baka ni di dalam buku Mazmur bagi 122, Mazmur bagi 15, Mazmur bagi 24, Mazmur bagi 119, Mazmur bagi 5 enggau Mazmur bagi 51. Baka ni sekeda buku Mazmur tu tadi ngembuan lambang eka ulih meri peransang, eka ulih meri pelajar ngagai kitai bala peninga. Keterubah, awakka kitai muka dalam buku Mazmur bagi 122 ayat ke-1 iya madah, Aku gaga ati lebuh sida bejaku enggau aku, Aram kitai mansang ngagai rumah Tuhan. Nyadi, di dalam konteks ke disebut di dalam buku Masmur tu madahka rumah Tuhan tauka kaabah Tuhan ukai semuti ba penyanggup lama tang mega ngenangka bisi siti rumah Tuhan tauka rumah sembiang ke digusung nya meh rumah Allah Taala, rumah sembiang di serega din. Bah, ti kitai meda lebuh rumah sembiang enggau endur ke kudus Israel dipelajar enggau silik ne setiap bagi ba luar, ba tengah, endur ke kudus enggau endur pemadu kudus lalu segenap perengka ke bisi dalam rumah sembiang nya nya ngembuan reti ke chukup bebida bala peninga. Nyadi kali tu kitai meda lebuh David mindah ke peti Lempang Batu Adat nya ngagai Jerusalem, endur tu lalu digaga nyadika pusat endur alai sembiang, laban ba endur tu meh nyadika rumah Allah Taala. Kitai nemu lebuh orang Israel datai ngagai rumah Tuhan, datai ngagai Kaabah Tuhan, sida bisi pengelantang. Lalu di dalam buku Mazmur bagi 122, nilit pasal gempuru orang ke kudus ba Jerusalem ke baru, sida besembiang ba rumah sembiang serega ke bendar. Lalu ukai ke disebut di dunya tu aja sida ngembuan pengaga indah enti datai di serega sida gempuru din munyi ku buku Mazmur bagi 122 sida dipenuh enggau pengaga. Bah bala peninga lebuh kitai mansik Mazmur bagi 122 dia kitai ulih tepeda ke kaul ba pekara bukai ngagai ajar ba pemandang ngenangka pasal puji, ngenangka pasal pengakim, ngenangka pasal pengelikun lalu siti da agi ngenangka pasal penyelamat mega disediaka Tuhan ungkup bala kitai. Nyadi ba dia, lebuh kitai ulih datai ngagai rumah sembiang, datai ngagai rumah Tuhan, dia kitai tulihka nama? Tulihka puji, muji Tuhan. Kitai ulih mujur dalam pengakim Tuhan. Kitai ulih likun dalam Tuhan, lalu kitai bulih penyelamat. Nya meh rumah sembiang di serega din ke dituju ke dianti. Nya keterubah kitai meda dalam buku Mazmur bagi 122. Bah nangkan ke nya endur rumah sembiang nya mega didirika ba endur ke kudus nya ke disebut di dalam buku Mazmur bagi 15 ayat 1, Tuhan, sapa tau tama ngagai rumah sembiang nuan ku iya. Sapa tau nyembah nuan di Bukit Sion, bukit nuan ti kudus? Nyadi ti kitai ngenangka Bukit Sion, nama bukai ungkup Bukit Sion tu nya meh Bukit Moria. Bukit Moria tu tadi mayuh peristiwa ke nyadi. Keterubah peristiwa nya iya nya lebuh Abraham mai Isak ka digenselanka di bukit nya. Peristiwa ke nangkanka nya tadi, dia meh endur Solomon nirika rumah sembiang, nirika rumah Allah Taala sebedau orang Israel nya tadi nyadi orang tangkap di menua Babilon, menua sida meh rusak meh hancur. Ke nyadi bala peninga. Bah, enti kitai meda utai ke disebut dalam bup Mazmur, sapa ke tau tama, sapa ke ulih ngindik kaki ngagai Bukit Sion ke kudus nya? Nama iya udah Bukit Sion ke kudus, endur nembiak Allah Taala betemu enggau iya, sapa ulih kia? Tanya dia, Kati nuan enggau aku ulih kia tauka enda? Nyadi, kitai meda dalam Masmur bagi 15 ayat 2, orang ke ulih kia iya nya orang ke bejalai lurus, ngereja pengelurus, lalu nadai bula reti nya idup iya kudus. Kedua, orang nya nadai betenah ari segi perangai, ari segi pengawa iya manah. Nadai ngemediska orang bukai, nadai mega iya ngemendarka penyai nya disebut. Nya lima Masmur bagi 15 ayat 3. Bagi 15 ayat keempat iya madah, Sida ke bebasaka orang ke nangika Tuhan lalu nadai berubah, enti pen nya ngasuh sida rugi. Nyadi reti nya ba kaul sida enggau orang bukai, sida nadai ngira. Lalu sida iya mai orang makin semak enggau Tuhan. Lalu keempat, sapa orang ke ulih tama tauka ngindik kaki ngagai Bukit Sion kia, ngagai rumah Tuhan ke kudus? Orang ke nadai rinduka reta tengkira lalu enda dimakai suap nya ke disebut dalam bagi 15 ayat 5. Lalu ke kelima, sapa orang ke tama kia nunda ku ku Mazmur bagi 24 ayat 4. Orang ti beresi jari enggau tuchi ati nadai mega sumbung sereta bula. Bah, enti dibanding enggau karakter kitai mensia diatu, sapa ulih tama kia? Pelaba aku nadai siku kitai mensia ulih tama kia. Laban kadang-kadang tua ngembuan kaul ke manah enggau orang bukai, kaul tu enggau Tuhan penadai mega entu entap. Bah sapa ke ulih tama kia? Reti nya enti orang nya amai-amai diubah Tuhan, dituchi Tuhan, diberesi Tuhan ari semua dosa, nuan enggau aku tu meh ke ulih tama kia. Nyadi bala peninga Enda chukup naka nya, dia disebut mega dalam buku Masmur bagi 119 ayat 55 yang madah, ngenangka sekeda lambang ke bisi. Iya ngenangka nama Allah Taala. Lebuh malam hari aku ngingatka nama Nuan, O Tuhan, lalu ngasika adat Nuan. Bah, ti kitai meda bekeni begaya singkang pejalai ari keterubah tadi endur rumah Tuhan ke kudus. tauka rumah sembiang ke disebut Tuhan dalam buku Masmur tadi. Nangkanka nya, dalam buku Masmur mega madahka Masmur bagi 15 ngenangka Bukit Sion ke kudus. Bah, kali tu nama sangkut paut nama Allah Taala di dalam buku Masmur ngagai lambang-lambang ke bisi dia tadi. Iya madah Lebuh aku ngingatka nama Nuan, O Tuhan, lalu ngasika adat Nuan. Reti nya, nama Tuhan ti kitai meda di dalam Undang-undang 10 tauka Pesan 10 nya tadi, nuan enggau aku enda tau nyebut nama Tuhan enggau sebarang. Laban nama kebuah? Laban nama Tuhan nya kudus lalu iya mai ubah ngagai pengidup kitai. Nyadi bala peninga, Ti kitai meda bekeni kitai nemu nama Tuhan nya ke bukai bisi ke disebut orang Yahweh, YHWH reti nya bendar orang betalat bekeni ka nyebut nama nya enggau betul. Tang ke bendar iya nya baka sintak seput ke nya. Reti nya setiap nafas pengidup kitai nya tadi datai ari Tuhan lalu lebuh kitai nyebut nama iya Reti nya kitai tu ngasika pesan iya bala peninga. Nyadi, lebuh bala penulis Masmur ngingat sereta betatika nama Tuhan, iya lalu dikuasa enggau pengingin deka seruran nama senurutka undang-undang Tuhan. Bah, aku tu orang ke enda manah, aku tu orang ke enda menuku. Kati patut ku ngasika Tuhan? Kati patut ku nikal baru ngagai Tuhan? Saut iya, nuan enggau aku sigi patut bala peninga. Lalu Enda chukup naka nya, dalam bup Masmur bagi 5 ayat 4 madah, Laban nuan ukai Allah Taala ti rinduka penyai, tang penyai sigi enda begulai enggau nuan. Nyadi, bala peninga, lebuh kitai meda gaya tusun ke digaga dalam buku Masmur, rumah sembiang, bukit ke kudus, nama Tuhan, adat Allah Taala, lalu nya mai penguntung ngagai nuan enggau aku, iya ke ngelala Tuhan. Laban dia madah, nuan nya meh orang ke ditebus. Lebuh nuan enggau aku bisi chap Allah Taala, bisi chup Allah Taala munyi ku dalam buku uh, Pemandang ke terubah dibacha aku tadi Pemandang bagi 14 ayat 1. Orang ke bisi nama ku iya? Nama anak domba enggau nama apai ba kening sida iya, sida nya nama deka diselamat. Okey, nyadi bala peninga. Sapa deka diselamatka nya? Enti enda nuan enggau aku. Ba nama penguntung kitai? Lebuh kitai bisi nama Allah Taala lekat dikening kitai reti nya kitai arap kitai sigi ngengkahka lumur satu dalam pengidup nuan enggau aku. Reti nya nuan enggau aku diau enggau Allah Taala, kitai nyembah Tuhan, kitai nadai pemula, nadai agi dosa ke lalu. Lalu sida nuan enggau aku tu ditebus. Sida mega madahka penyelamat sereta mega ngembuan pengaga lebuh Tuhan Jesus ke datai. Nyadi bala peninga, enti nuan enggau aku udah ngembuan chop Allah Taala, udah ngembuan kaul ke rat enggau Tuhan, kati chukup naka nya? Bedau. Bisi siti pengawa agi patut dikereja nuan enggau aku, iya nya nusi berita manah ngagai orang bukai. Nuan enggau aku udah nemu, Jesus nya meh berita manah nya ke patut dikunsi kitai. Anang lalai ke agi, nuan dah bisi reta ke pemadu berega. Nuan dah bisi uh, berita ke pemadu manah. Nyadi bup Mazmur bagi 51 ayat 13 yang madah, Nya baru aku deka ngajar pasal pesan nuan ngagai orang ke bedosa, lalu sida deka pulai baru ngagai nuan. Bala peninga, pengawa nginjil, pengawa madah ke berita manah, ukai berengkah ba penyenggup baru. Tang nya berengkah lebuh maya Tuhan ngangauka Adam, seduai dah bedosa, Tuhan ngangauka nengah apai indai ari Adam keterubah, udah nya ngagai Abel, terus ngagai Noah, ngagai bala bansa-bansa ke bukai, orang ke disebut dalam Bup Kudus. Nyadi sida nya tadi mai berita manah, mai orang bukai berubah, nya kebuah mayuh bala nabi dalam penyunggup lama, lalu bala rasul dalam penyunggup baru. Nama kebuah? Laban siti tuju, mai berita selamat ngagai orang bukai. Nyadi bala peninga, orang ke udah ditulis dalam Bup Kudus, bala penulis buku Mazmur udah ngereja pengawa sida iya enggau manah. Nyadi diatu, kati nuan enggau aku, ka sebagi ari sida iya, mai berita selamat ngagai orang bukai? Enti nuan nanya aku, saut aku sigi iya. Nyadi bala peninga, lebuh kitai nemu Tuhan dah nyelamatka kitai, kitai mega patut nama? Patut sebagi dalam mai berita selamat ngagai orang bukai. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai di sorga terima kasih. Kami diajar nuan Tuhan ngenang ke rumah sembiang nuan ke kudus, ngenang ke mega bukit nuan ke kudus endur kami mensia deka datai din lebuh nuan nyelamatka kami Tuhan. Terima kasih nama nuan pemadu bekuasa tiap sintak seput kami nyebut nama nuan ti kudus ti mulia. Tuhan, berkat ke semua bala kami. Ibun semua kami Tuhan. Awak kami ulih tumu baru dalam program Begulai Belajar tu. Berkat semua kami Tuhan dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Betemu baru kita bala peninga ba minggu deka datai dalam program Begulai Belajar. Tuhan merkat kita semua.